shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, myingwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata praw 7 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata 6 ta, rumhpang 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe na la lu nna, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brak Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw lusha gam ladaw hta laban masum ngu na shani rai nga ai. Shan nga gaw katsi ai hka hpe ra marit nga ai zawn, nye a wenyi mung nye a Karai Kasang hpe ra marit nga nngai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 42 kaji 1. Dai ni chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, htani htana hkrung nga ai asak hka rai nga ai Hkristu hpang de sa na matu n-gun jaw nga ai. Htani htana hkrung nga ai hka hpe myit masin yawng de lui shangun na matu, htunghking a pat shingdang ai lam ni, lachyen lahka ai lam ni yawng hpe dawm kau na matu, saw shaga nga ai. Hka gaw asak hkrung ai lam yawng a matu ra kadawn ai lam rai nga ai. Hpaji masa hku suk sagawn yang mung, hka gaw hkumhkrang hta nga ai ntsin yawng hta tsa lam shadang 60 kaw na 75 daram lawm nga ai. Dai majaw, kadai hpe mung tsep kawp shaw kau ai shing n rai, hka shaw kau ai gaw si hkrum na sha rai nga ai. Ga shaka dingsa hta hka gaw wenyi myit dik ai lam hpe tsun shaleng ai ga shadawn langai mi mung rai nga ai hpe mu lu nga ai. Isaya laika daw kaba 12 kaji 3 hta tsun da nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai gaw, Israela amyu masha ni nam mali kata e hkrum sha lai wa sai tsinyam tsindam ni hpe tsun dan da nga ai. Egutu mung hta shaning 430 ning tup mayam tai nga ai hpang, Karai Kasang gaw shanhte hpe shalawt la na matu du sa ai. Rai tim, shanhte gaw Mawshe hpe mung, Karai Kasang hpe mung, hka hpang ra ai majaw, marawn nga ma ai. Karai Kasang gaw Mawshe hpe lunghkrung hpe kayat na matu matsun ai. Dai kaw na hka pru wa ai. Israela masha ni lu nna hkru kat wa nga ma ai. Mawshe ahtawk ai lungrawk kaw na hka pru wa ai gaw, ga shadawn hku nna Hkristu hpe tau hkrau tsun dan ai lam mung rai nga ai. Shi gaw anhte a hkye hkrang la ai lunghkrung mung, anhte a htani htana hkrung ai hka mung rai nga ai. Ndai lusha gam ladaw hta masum ngu na laban hta, prat tup na lunghkrung rai nga ai Hkristu kaw na lui pru wa ai hkrung ai hka kaw na wenyi lusha ra nga ga ai. Dai majaw, ndai lusha gam aten hta anhte a wenyi hka hpang ra ai lam hpe shatsim kau na matu, hkye hkrang la ai hka htung kaw na hka ja la ra ga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, Hkristu a tsawra myit hpe Chyoi pra ai Wenyi e anhte a myit masin hta ru bang ya ai, ngu ai lam hpe Pawlu tsun dan da nga ai. Ndai shara hta Pawlu gaw hka hpe ru kau na ngu ai ga si hpe lang nna, asan sha tsun da nga ai. Anhte a prat gaw hkrung ai hka Hkristu n lawm yang, kade daram karum shingtau ai lam n nga ai, ya du hkra nga nga ai hpe mung shadum ya nga ai. Tsun mayu ai gaw, Hkristu gaw shi si hkam ai hku nna, anhte a asak a npawt nhpang shi hkum nan shi tai wa sai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw Samari numsha hpe htani htana hkrung ai hka shi, shi hkum shi hpe madun dan nga ai. Ndai lam gaw anhte a prat hta Hkristu a ahkyak ai lam hpe madi madun dan nga ai. Ndai kaw na sharin la lu ai lam gaw, amyu ru sai htunghking hpe madung tawn nna garan ginhka ai lam n mai galaw ai. Yesu gaw dai Samari numsha hte shi a prat labau hpe atsawm sha chye ai. Rai tim, shi gaw hka lu na matu shi hpang de sa wa ai. Yesu gaw shi hpe 70 htani htana hkrung nga ai hka hte grau ni htep hkra galaw na matu yaw shada ai. Katsi katsang re ai hpe jahten kau nna, Yuda masha ni hte Samari masha ni a lapran na shinggyim nga pra masa hte lachyen lahka ai lam hpe ninghkap kau ai hku nna, Yesu gaw dai numsha hte shi a amyu masha ni a matu Karai Kasang a kumhpa tai wa ai. Dai majaw, Yesu zawn hkrit tsang ra ai lam ni hpe hkam la na matu jin jin rai nga ra ai. Ndai lam gaw, shinggyim uhpung uhpawng hkrang masa hte tara masa ni a n tara ai tara ni hpe ninghkap ai lam mung rai nga ai. Masha ni hpe nlawm shangun ai shakum bunghku ni hpe jahten kau nna, kaga masha ni hpe mai byin ai lam ni hpe hpaw ya ai chyinghka mahkrai rai ra ai. Dai gaw anhte Hkristu hpe hkam sha lu na matu rai nga ai. Yesu hte dai Samari numsha ga shaga hkat ai lam gaw, htani htana hkrung nga ai hka ngu ai Hkristu hpang de masha ni hpe woi wa na matu, anhte lai di ra ai pat shingdang ai lam ni hpe madi madun nga ai. Tsun mayu ai gaw, anhte gaw hpang jahtum e kabu gara ai shiga hpe n hkap la shi yang, shinggyim uhpung uhpawng anhte hpe madun dan nna, ra shane ngu myit sawn sumru ai lam ni hte stubbornness ngu ai baw ja du ja ai lam ni hpe madi madun nga ai. Rai tim, anhte gaw htani htana hkrung nga ai hka hte matut mahkai nga yang, anhte gaw n-gun atsam n yawm ai sha, grau kaja ai, grau kamhpa mai ai sakse ni hkam la lu na rai nga ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na, buga ntau lamang hta gaw, Alam Bum Jawng Ginwang Upyit Mare kaw shanu nga nna, ya ten mi wa mung, yungshing kaw du taw nga ai Jan Mary Labang Htu Lai gaw, Ave magam gun ni hte Ave shiga madat nga ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada lu ai ningmu ni hpe kachyi mi gam garan mayu nngai. Anhte Katolik hpung masha ni, nkau mi, ngai hpe Ave de laika ka ya rit nga nna tsun yang, ngai mung mai sa ngu ka ya yang, ngai bai san ai hpa hku ka na ngu san yang, myit dum mahkawn kumhpa ngu ka ya rit nga ai, mai sa, ngai ka ya ai. Na a kanu kawa nta masha ni a chyoi pra mying gaw ngu san yang, n chye ai, shing n rai malap kau sai nga tsun ai. Dai shaloi ngai gaw mau mat ai, bai ngai myit sumru lu ai gaw, gade madang tinang a nta masha ni hpe ahkyak la n la gaw chye nga ai ngu myit lu ai. Dai majaw, nta masha kahpu kanau ni a n chye timung, chyeju madu kanu yan kawa a chyoi pra mying hpe gaw chye ra ga ai ngu tsun mayu nngai. Lama na shiga madat nkau ni, tinang a chyeju madu nta masha ni a chyoi pra mying n chye ai rai yang, atsawm sha san matsing ka da ga, Katolik rai nga ding yang, chyoi pra mying n ka lawm yang, hpunau hpung zawn rai mat ai. Masha ni mung Katolik n shadu sai. Bai tinang hkawm sa wa ai shaloi, tinang hpe ang katut san hkrup yang, tinang dai she n chye yang, tinang gaw Katolik hpung masha rai nga ding yang, n kangka ai re. Dai hpe anhte hpung masha ni n chye da ai ni lawm yang, naw sharai ga ngu, ngai mu mada lu ai lam hpe e tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, hka shang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shuli Jau Ginwang, Nawnglung sara ninghtawn, Nawnglung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, anhte Jinghpaw mung kaw na ni hpe e ja ja tsun shadum yu nngai. Masha ni na ga nau hku madat mu, Miwa mung de ja gumhpraw tam ga tsun ai grai law taw nga ai. Miwa mung kaw n du shi yang, hpyen ni grai lu rim ai. Dai matsan mayan rai gumhpraw mung n lu tam, htawng kaw hkrai rim bang nga ma ai. Dai majaw, Miwa mung de ja gumhpraw tam na nga ai ni grai sadi maja let e hkawm sa ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Muse Jau Aseng Deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Henan Jungju kaw du taw nga ai Maria Ying Myaw gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte nu wa ni yawng, lai wa sai, 2025 hte ngwipyaw hkam ja ai hte tawt lai lu sai majaw, dai ning na 2026 ning hta mung ngwipyaw hkam ja ai hte galaw sa wa ai magam bungli yawng hta rai timung, kabu gara ai shaman chyeju hkam la lu u ga, madu hte Mahkan nau laika hpaji sharin ai lam hta rai timung, Karai Kasang wa galoi mung bau sin makawp maga ya ai hte, dai ning na laika sharin ai lam hta awng dang ai hte sharin hkaja la lu mu ga matu, kaba wa sai aten hta rai timung, Karai Kasang wa a man e, anhte kanu kawa a man e mung, myit su myit kawp ai kashu kasha ni byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang myitung tangnawng mahkawn dai, Sagu Kasha ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamu Ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan kaw nna, ya ten Miwa mung, jahpang kaw shanu nga ai tsawra ai manang jan, Aning Lahpai Nang Bang, ngwipyaw hkam kaja nga let, galaw hkawm sa nga ai, magam bungli ni yawng awng dang ai chyeju hkam la lu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu Jau Ginwang, Gawnsam Urawng Bangsak kaw nga nna, ya Munggu Lawk Manga kaw shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja kaw nna, RVA hta magam gun nga ai magam gun ni yawng hte, RVA nsen shapoi lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum lu ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, shawng nnan Karai Kasang kaw kyu hpyi shakram dat ai hte, ya ten amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai myu tsaw hpyen num shayi sha ni yawng, grai pu ba nga na re majaw, pu ba hkoi madat hkam la lu mu ga matu n-gun jaw, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang Hpyen Yen Dabang hta shanu nga ai Sara Pita Nchyang Nawm Mai kaw nna, Namsan Yang Jau Ginwang hta magam gun nga ai Sara Njung Tu Mai, Sara Laung La San, Sara Tu Ling, Sara Num Nhkum Hkawn Ra, Sara Nhkum Myu Lat ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam hta grau nna shakut lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai kaw nna, Maina RC Camp kaw nga ai Moi Bawk Lasing Lu Jan hte, Ningbu Nang Sing San Bu nta masha ni yawng hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sagu Kasha ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai gaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 90455150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.